Tun phat phat taona mang dingin Pa Tama EC Secretary phat isi. Ka kipah uve Pakai. Na lungset na ngai chan uva, ka taona te nangman neilolhin peh uva. Kum 2019 Christmas program ho, ka kinepnau dungjuiya ka nagon te ho nangman in amun le aphat keu neipuilhung keu hilou ka Pathen. Nikum masapen tah jong, kaikhom kha chan gei nei tah le, nikum kipa thusei in hi ka thangvah ahi. Ka Pathen nangman in, tulha, aphat te ho ka kap ding kilhon in, chusunga kimancha ding ho jouse, Bible chang sung ding hen nang navahchoi nasa ding ho jongle, nangman in Lhagao Theng neiminpi a, adeh in, nahinna thupha phongdoh ding speaker pa nangman in, nang naphat nanga, nakhut nanga namanchah ding tun haphat tah le nangman tha neiminpi kit a. Ka houbung mipite toh nang kikhom jouse a dinga ka Pathen, phatchomna dihtah le adehset a, ka thupi dungjuiya ka Pathen nalunghei in, komanga ka lah uva chamna theina dinga nangman in, tuchung ka Christmas nang nathon louva, phatthei neibohpi diu ngaicha in, nacha themgao le chonset pen nangma ka Pathen tulha a, ka phat ho, ka ding kona ka Pathen, ka panpi ngai a, nang keng kona ka thumna ni dia thum ka lungset ngai lama, ka thum phat nangman neibohpi dingin, athisan thengtah le doh Pakai Jesu min in ka hung taovin. Amen. Program ban a cha dingin, tun, vahchoi la sa dingin, ama. Khailian Mangpa, Mangpa. 9, chang 6. Ijeh inem itile eiho dingin naosen khat apiangin, chapa khat eipeuve. Alengkhoma vaipohna kon, chule amin jong thumop thei, kidangtah, thaneitah Pathen, tonsot mipa, chamleng chapa, ati. Thutheng simho. Aban cha kit tivin tun, Borlabung Church Choir te. Tuni tah soma khat ti, mi sagi, mi sagi a kon soma khat aum in hiche speaker kon pan kon tin chule ama pha kon kila pa. Kinunghei, tia sap pao khat man chu. Apa, tao kana ti dan so na. Ila ka sei pa man ka het ko. Ila hi a pang bia. Masanga chu. Thusei ho, ahilou, pastor ho hi, pulpit a thusei ding le, sap pao chang khat chang ni jia hi, ka ja nom lou be. Chu na chu, chang khat le le ham, chang ni le le ham, aman, abang le ti ji lou na lai. Chu ma nom mo ji he na, ama ma la thei pe ji lou. Angai ho chu, ai chu kiboipi a, kiboipi ka sa ni chai ji na. Hiche banga chu tui ka jong chu. Khat ve chu ka sei le, khat ngam dan ka ve ka sei le. A pastor, a pastor chu koi min cha pan, min cha te na ko lo ta. Chung na ko na chu, ni chu ta la chu. A min ti ta chu sei a ya. Kei chu ti no he. A, E, B, O, U, hi ta ya. Kei sei te ya. E, B, O, D, E. A pastor. A chu ni dan chu. Ni ta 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 na, se chu ka chi ni. Cha ka cha te ne ko la ko ni. Ka cha te ta te. Ai pi lo le. Ti ka bong. Correction ei bong ke a. Cha te family. Tu chunga ka hin pui lo le ta te na. Ka ti lo le. Ka ta chun na chun le se lo ta. Ya ka se na ka ya lo. Adi ya. I min masanga, i chua kita na. RED. Aban ta DR ki mala se. Ki ko. Aphat kum kum na sei. Doctor Sakai na, yes, Doctor Sakai. Mi jouse hi RED, DR, D de ye. Ai, vanga pu di he to na ya di ti cho a. Ni a to to. Apu da ni ti to va he. Ai, ai, ai. Ni si na ni ne ti. Ai, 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 tui ka va to hi da ni. RED ijih nalai, abana DR ijih nalai, above le about cha sei khat te. A DR ka pu lo lo ti nei chu. Ya lo. KBC ho he lo ta, CFC ten la lo ni lo ko ka sei. Ti sei khat te lo, DR la lo ti ta te, ti va lo. Ka sei, ko ka sei. Yong ka. Ito, adang dang mo mistake hung ti le, hichu ta le mistake hung ta kon te, ka sei. Chun tun ha hin, Kemu chim ho chunga Pathen lungtheina thei ho, changkhat ana te om te te. Hiche na dinga chun, Bible chang sim a chu sim tin a chu ka sim di le kho he. Luke bung 2 chang 50 le 60 ta ko chu sim ka ti. Chuin ahi tin ahi, vantil ho chu amaho koma kona vana achemang phat un, kelngoi chim ho chun, Cheuvin Bethlehem a cheutin, tua Pakaiyin eihetsah u thilsoh hi gave u hite, akitiuvin ahi. Chuin amaho ache loi uvin ahile, Mariam le Joseph toh gan an kong sunga lut naosen chu agamudoh tauvin ahi. Pathen in bolchah in athu athei tahen. Ngailut hung seh a, eingailut jing uva, kahin thei nau, kadam thei nau, kachom thei nau, kapa u, kahin thei nau, lei le van Pathen, nalungsetna neichan uvin, tuchung Christmas kaman nauva, aphat ho, athum channa, hung lut thei ding dinmun a neipui tah jeh uvin, achatin kakipah in nangma kathangvah u ahi. Tuni a pan Pakai, nangma maicha kahin del, kathal in, Nu Chingdam Part 5 a cheng, Hi adamlona sot tai. Lhanglhah lang jong ahitai. Hijeh chun aloipa in, Pakai, adam theina dingin dangka 50 in maicham in semin, Pakai hatchungnung Pathen, hiche maicham hi nangman dinmun pi nasanpeh a, hiche kanu a dinga hi damtheina hi teitei na dingin nangin phatthei boh in, ama jong chu kamin tia atao e. Chule, na phatthei bohna hi gel doh a, sopi ijat na konin maicham, chule khop 10, kihoi hung lut in, Pakai, nangman nakitupna nagel doh a, ahin toh ho jouse hi, Pakai nangman le hila, hila mu in na cha in na tao e. Ahin toh ho jouse hi nangman sutheng in lang, nagam machal dinga manchah tah tah ahi thei dingin, asun jong ahin nom cha ding ho nangman sutheng sutheng in tia, nahenga kahin tao e. Tua hi na thua chu chakhat cha kahin nei khom u ahin, asei ding ma kahin, angai ding lou kahin. Kabonchauvin Lhagao Theng in lang, sum le pai eisum a phatthei diu. Tua nei chu kanom tia, keiho kahin, kapha ho in, kasei ho in, chule hiche maicham ho, khop 10 ho, bonchauvin Pathen a hin tilou, na Pakai Jesu mina kahin tao e. Amen. Shepherd. Abang chun shepherd kata. Ho chun na di kisei ding. Egypt te ho dinga hi, Egypt te ho chi ho hi. Thim tah ahi ding ti akimu e. Joseph nan te ho sese chu, Egypt gam a atou lutna chu. Lengpa in nahin doh diu le, hitia hi nasei diu ahi, ati e. Hiche chu Genesis bung 46 chang 34 a chu kimu ahi. Keiho hi, aneo a pat a, ganva, gancha a, hinkho kahin man u ahi, nati uva ahile, nangho hi Goshen gam a chu nachensah diu ahi. Thusei na hi, ijeh inem itile, kihou ching, ahilouleh, ganching a pang kiti ho hi, Egypt mite dinga thim tah ahi. Sappao a khu, sappao mang kiti, sappao a khu, loathsome kiti. Thim tah kiti hi loathsome. Kihou tah kiti hi loathsome kiti a, eipao hi kiti hi loathsome kiti hi, loathsome kiti ahi. Kihou kilou hilou na, thim kilou hilou. Imu jongle ilosuh ding thil thei behseh lou jeh u hijongle, mi imu a kilosuh ding thei ti nei. Thim dan dan kiti. Hiche chu, hiche dan chu. Loathsome. Egypt mite dinga chu, kihou ching ho, Israel te, Judah mite ho. Joseph mite ho sese chu, ti nei. Thim tah ahi nahi. Achu, chomkhat a hol tah ho chu, ani ho chu, chom chom a, ani ho hi, ani ho hi. Hijongle hiche chu, isei nom, iti hi poi, isei nom chu. Kelngoi chim ho, chuti lai a jong chu, chule Pakai Jesu ahin lai a, kelngoi chim ho jong chu, hitabang condition a chu um ahi te, ti chu, imu soh kei e. Amaho akithetna, ahilou a, soma hi na, athupi pen hi hung e, ajeh pen hi hung e. Amaho hin, ikhu thim lou, abu, athim kiti ho hi, vet khan lou a, kiti chu. An, asuna a, ahin, bu, akiman ji uva hi. Mi ho dinga, adih dia. Amaho, nam mite dinga. Akhangchan ti apai a, akhangchan ti ho ding jong chu. Amaho hi, thim um tah. Losuh um lou a, agel u. Hiche chu ajeh khat jong hitai. Ken kahi suh dan ahi. Amaho hi kelngoi toh gih khom. Amasang chu isei mai le. Tolhang a gih, kelngoi ho toh um khom gih khom ahi. Tunia hi amaho hi. Akoma kingai in kichem le kelngoi nung khe khe. Katahsan, katahsan jong khe. Hiche a jong hi thep hi ding ham, thep um hi ding ham ti jong kati. Ahithei ding khat chu ipi ham itile, seibang seibang ko hi na. Nangho pi la khu nisat ahi. Adih a nisat ahi. Tulai lai ka bol ni. Research lai le. Bhasha tu ko ba. Nepal ka mun tu. Bo na che. Apu ma. Che tu tu che. Ani bong to so ta isi bong le la hin bong le bong la hin bong bong che ni so. Nam ne. Ka ta ka si nam ne. Tulai a hi kiha ya le. Bhasha kiha le. Ito ko le tu. Ahi, inei hi man ni pe ta. Tulai. Hi man na. Atan man he ni. Hi man ti ham, hi man ti ham. Na, ko ko. Ai, ma ni sa ka le tu sa le ni ni ha. Ka ti mu chi ma ni. Kita mo man ni ke ya, ni ti ka ni. Ni khat ni, kama so ta ya, kam nam khat ni, ti khat ni. Um da lo ni. Yang ni ka ti ma mo le hing nam khat ni. Ha se ro ha se ya. Ya, pa ti ni pa ma pa hing nam khat ni lo. Kita mo khat ni. Ya, so mo ni. The um ta. Ai lo ba. Apui na. The um ta. Liu ham ti. Ta sa na min. Ahivanga, khetna tah ahivanga hi, amaho abuipi hi, very, very important, important thing. Na, then chaba, again chaba ho, apa ya pa mo hi, ani ya lo tin, ya amaho hi, alhangpi a hi, mi pongtho, mi boi, ayo, mi kisei mo tah, ahi ve, khatna, kisei mo ahi. Alhangpia Christmas tu na gari tu ni yo ni na wa. Tu min pha ho. Tamtah in asei, nung sei ko hin, for example, Joseph min pha ta le. Joseph chu mi boi tah ahi. Chuan he so ke ama so ke so ham. Ama thil thei bol mi hi. Thil thei bol mi ti chu professor dang ani sa chu neh le chah kihol ti ahi. Neh le chah kihol na chu ama chu kisei bol tah ahi. Ahi. Mi kisei bol tah ahi. Chuan chu Pathen lungtheina ahilou a, Pathen in, aman jong Pathen in chungchon a akoma akilah kit in, chule, hitabang kisei masei ding ahung. Chule abana, asei ding hung kipan sei kit tauvin, amaho chu themna thil ama hung kiti masang jong chu amaho aboi dan kisei kit tauvin, gal le gol, bol na boi, mi boi tai. Chule, kichat pon ahung kilunghei u jong chun, amaho boi chu sina themna, hol boi man, kisa boi ta hi. Hia chu, Pathen kakilahna ho, ahilou le Pathen aman nomna asol nom kiti ho hi, alung lung ho, thase jo a min behseh hi dan. Mi boi ho mama, ye. Mi boi ho mama hi Pathen aman nom ahi, pa hiche shepherd te boi chun ho, Christmas boi het ne. Ei vai se ho chun. Ati te ati boi chun ho boi ne. Aboi ti pe ho hi. Kel chim chu. Ati boi chun ho ti pia, ki ma hang ti pia. Sa thi ma ki. Kum go thilto, sa thi ma ki. Aphatchom a kimang. Hiche amaho boina hi phatchomna ding, gam kilhena ding, Pathen le mipi jotna thei gam theng a kimang. Hichu aboi. Hichun amaho boina hi boipi lou um. Aboi le, aboi mo, ahilou le acceptable way hi hi e. Tulai hi ahampi, mi, atoi thei ma hi ajing lou. Imacha bol pe, imacha bol lou pe ni. Na boi a, aboi dan ti le ta. No, na ti mo ti lou mo he na. Ati ta, ti mo ti ti, ti ti ti, pa ti ji dan dan so. Abang le. Kabol ding a kabol, kabol ding hi. Thuti tah a mi ham lo. Ipi behseh hi ti lo. Keima kisim ma, kisim ma. Tulai, thei lai ding ngai tam. Tai, apha lo ko tam ti la mo. Mi lo si, boi si ya ni. Da, Sopi, tua mata, asa mun ka kai ka hi. Sopi na hin tua, sopi na bun pian. Na, hiche la pan mai. Ka ngai ngai. Sopi na hin tua, sopi na bun pian. Kin vang a chu na, hiche la ma ma. Kin vang, gospel, ka lungmon pi a, gospel ka bun pi a. Hiche chu hi dan chu. Kin, a boi ka boi ka ti vang. A gospel lam ka behseh lou, dan chu ti na. Ai, bi jong behseh lou. Nang boi lou, ti ni ti ka ti. Boi lou, boi ti. Ai, nang na boi, boi, boi ti na. Kin ka boi, boi, boi. La sa nu a boi. Thil, thil tu ta. Thil nu, thil nu. Thil nu ka sei ka sa ta. Sopi, na hin tua, hin tua, kin vang. A thil nu na boi, na boi, kin vang, ma ta, ta. Ani, a sin ba ba, kin vang gospel, ko sei. Kin vang gospel ka boi, gospel ka boi, ka sa boi, ye, ye, ye. Christian ka hina, hi, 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 mo, hi, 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 na. Ani, le, mo, hi, hi, mo, hi, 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 hi. Ya, chu, ka boi e, hi, hi, vai, hi. I boi pi chu, boi pi kham, san thei, Pathen a san thei, pachat thei, boi na, hi le, mo, hi, hi, pa, mo, ta, hi, hi. Tuti hena le Pathen lungdei hi tai. Tia mo chu mai mo tai. Amo boi pi hi. Hi tu pa. Na sa thei ta ta. A boi pi hi. Khat nai se mo min. Ani na hi. Ama wa hi. Beautiful. Iti da. Beautiful iti a hi. Atohna ngai ta, atohna a, kita ta pa ma hi, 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 hi. Bung 8, chang 2, bung 2 chang 8, bung 2 chang 8 na ti ta na ya. Tolhang a di, di. Janin a khel bul a na ya. A ti hi na ya. A ta chu. A su na jana. A toh pi nu, keu chin chu a bui pi ti nai. A duty u ai ta. Bol ni duty. Ama, ama toh, ama toh. A ta ke cha ni, ni ti nai. Ti ni u si jo cha tin ta ya ko ni. A di ni, e ho. Jo cha, a tam lo ni jo lo ni ta ni cha ni. Kham ta ho, di ni na. Kham ta ho. Tia kha hin, toh lou a sum san ding ti, tia lou ti tam ma lou e. Ahang pia i society, a boi ding hol a, a boi hol a, chu ti le chu. Tia ka sei lai le, chu hun tia. Tuhin hi ka nei so ta ni. Bidi ka sana, ka tan ka le na, group khat ni, group khat ni ka to khom. Manipur eiho, Kuki society, a thupi chu tham le, mo to to committee chu tho. Ahin la. A thupi a, tuna i dia khom to, i sei khom to tham. Kuki society, i pi reform ko da, i jo. A thupi chu. Hiche hi, nung jong jong chun ko hi, ta sei khom ta, sei lou ta. Haflong a ka lo ho, he hung ti ho lai ka hi. Chule Reverend Paoyam, he ko hi Paoyam hi. Tutua keiho, KBC General Secretary pa thong sei ka hi. Chule kei ka hi. Achu ko hi tam. Ka to khom a hi. Kuki society reform bol ding ahin, angaicha ding ati. Ahin sei masa ding, tua sei masa ding, thong sei koi. Amani ipi kisei em? I society sudih ding ahi. Amasapen a, school less teacher ho hi chai lou ding. School less teacher. Lo sanga school, a school umlou, mi jong hilou va, sum sang sang, i society va ka tam le ta, hiche hi chai lou ding ahi, ti hi mai. Aha, ti hi va sei. Ai, phat phat hung kitol, hung kitol le nan nan le. Ji ka hi le, hi nan ta le. kipat le, ama hi squealless teacher khat hung kichen. Na kum pa lai lo. Squealless teacher khat hung kichen ta. Kei nga ka naote ho le hi mai. Hiche la ka hung del lo, nei lo, cha nei lo ka thei ta. Tua hi Bhaiso ka ti. Bhaiso ahipoi, Serampore a BBC lai uva, i kihouna kun ban tau te, ka ga ti. Sei ye thei lo ta. Nang di ma ka bu tin, chai lo ta, ka ti. I sei di ni, i sei ha, i ki le lo le. Ei chu ka mun chu ti lo i mun da lo hi. Ata le da chu. I chu ata ta. Pel thei lou ve khat na, ka sim khat ve jong le. Ka tha masat pen ve, thong se lu ka tha masat pen. Chai to ni he. Keiho chu, ati so tel to. Ahivang ta chu, i sim ngam talou, i bol ngam talou. Sei lou, i lungset talou. Tua ka sei keiho lungset lou ta. Atah tah na, eiho society, hangpia. Toh louva, mu ding. Chomkhat i toh ahi jongle, tamtah mu ding ti, mentality kinei da lou ahi. Hia chu beautiful. Hia lou chu ma, very, very beautiful. Atoh na, Hindu philosophy ti si ma. Mo philosophy idea ko. Pathen ho ni lo ma ba ho, ti ha. I toh na, i keicha i toh a, i toh jeh a chu, i toh lou, ngai chu lou, hil fo a ho. Natoh na hi nei a le ti. Hiche hi, huhhingna lampi ei bol thei ti hi tahsan lou. Amaho technical term a ho, nishkama karma. Tua ding kisei lou le, chu pun ti jong le, technical term khat ani. Nishkama karma ati. Hiche chu, sappao a work but expecting nothing in return. Ana chu toh ding. Ena. Ahivanga chu, i toh mun chu, ei kipe inte, kimu nante tia, gel lou a toh, ti nei chu. Ena chu, ti chu ti lou chu na. In ka sei lou a le, i mu a, i mu mo mo i ne. Tu chunga, nasatah a, tu ya lou na ha ba ni ka sei mai. I ha ka sei lou a le, mo le ni sei. Ka sei ni su ke. Ahivanga chu, hiche, kei mun chu mo hi, hiche pachat ni la chu na ko. Very beautiful. Hiti a hi, amaho chunga hi, Pathen in kila, Pathen in kila, chan diu ham ti, tahsan aum e. Chule, achaina in amaho, mi kineosah ahi. Humble people, kineosah ahi. Kineosah. Iti pa, ajou a isei. Mi namse ahilou a, atoh lou jeh uva chu, amaho hi alungneo a kineosah ti ahi. Hiche lai kineosah, question jeh uva kineosah ahi ti. Ahi mong mong uva amaho hi mi kineosah ahi, akimu in. Mi kikah a hou le kineosah, ya mi se ta le. Ahilou a le, ani lou a kineosah, a u anao, ahilou le asopi ko, kineosah. Aumin, mi kikah chu, mi kikah, imacha nei lou, kineosah, ti khat aum ahi. Hia pa kineosah ti pau. Hou ji, kai ji a, kineosah pa, kineosah. Ami hi mo ma kineosah. Hiche quality hi, hiche shepherd hi, hiche hi, hiche a kineosah pa hi, hiche na ma, hiche hi na, ahi pai, hiche nom min hi, hi, busy people. Mi pon ho, ahilou le, mi kisei mo ho. Abana beautiful people. Ana tohna, tah tah a, kum ho, toh ho. Chule, achaina, humbleness. Kineosah tah a, kum ho hi. Pathen lungthim a ahi e. Chomcha sei lou, kiboncha lou, ka thei lou, ka thei lou. Tuhin, Paul pa, CNC, Pilsah lou ka ya, pilsah na mo. Tui be lou ti o. Jing le tui che ti hin. Tuni chun, kan neh na chu kum dang a sanga kibang lou chu mai bol jeh chun a kikhel le jing in. Ahithei jong tamtah in vei thei, ahithei lou jong tamtah in vei thei jong le. Tukum hi lam chu chet a, ka bol ti jeh uva bol hin. Chule tuni ani pet chun, nukha jong chun, an hi kijah khel mat ti ding ham, khat ti ding ham, miscommunication ti ding ham, an hi akichai, an hi sa a, an va lou, um tabang e, ti khat thu kichai mun mo kichai mun sin sin. An chu va lou pon tua lam khu, mi um lai ni, koi tabang, ava lou um vai le, nong ne fe te chu, sin sin na kin sei le. Chule, tuni jing program 26 December 2019 jing Bible khom hi, kum dang bang be louva, yo, houbung a, an um sa, um thum a, kichou to, program bang khom hi nei se tin, jing le hi nei thei le, houbung pi jouse, tuni sanga, tamjo a, khom ding ding a ve ni tin mi. Jing program sung khat, chomcha jing Bible khom sung khat te. Phat khom ding, nungah neicha part 3, phat patna taona, Upa Paojalung Gangte, former EC chairman, Gangte Veng a pate o. Ama le introduction and welcome speech EC ten. Nungah phat sa pen pen ni ko tin. Ama le special number, Corner Road Trio ti sopiu, Mar hoa pat ding tin, ama le Bible sim ding, nungah Grace Manghoining Molno, ama le Labung Church Choir ding, ama le speaker pa ding, ama le Vahchoila nungah Punilam, mipi la sa khom, le phat kha taona, Nu Hahat Lalkijam. Jinga khu, lungkhan jong um mai thei, nungah dinga reunion jong um ding hin chi chu, um ti jouse, ahi thei le jing le, program dang, nei vai jong sung ba, mun chom a pat a, houbung a, khom nia mun ji chu houbung a, mun sik ta a, kim ke ya, jing le kun, ahi thei ti ma lun ba, hung di wa hi ni lam ko ti, jong le, che ti me ti chu, ti mi na, kin si mun tin. Ava le, tuni, jing le chun, amo boi lou, chulai a fire brigade ho jong, sin sin a ti ti min. Tung chi thei lou, duty jia, mo, ni, ni, yes, ko le. Chi chun, hung pi wa, tai pi ba, mo, ni welcome tin tin. Tuni, chu jinga di kan tin ma le, tuni ni ha. Lengkhom lamkai te chu le Pa Mangchon part 1, le Pa Delunsa part 4. Amani lengkhom lamkai te in chi chun hung pi wa ni na le. Jan ha chun kan khat vai te se pi. Tun na hi, ui ti khan vai le, ai ti ai le. Hat so la ni la. Tua hi kum jat a, kum 7 hi ngai lou na. Kum khai sunga, lengkhom nang bol in chu ka. Jani sanga bei jana lengkhom te ding hin, ui te ke min. Abana jing le hin, church, sorry, pa leader, pa vice hung um ding se um ding hi. I kin cho ke ding hing chai chi, jing le, sun le, um ding hi chi chun, pa na lam ka, pa bol chu tu ding nang jing le. Chana lengkhom bol diu, i bol chai vai, i bol chai chai vai le, i ki ben ding. Chana competition chu chana ngai bol diu na, room sunga. Lengkhom bol diu chai chai vai le. Lengkhom hung chim pung 2 le pung 3 lai lai chai ka to su ni lai ni. Pung 2 sa hung ding, kichai chai le. Gu ni a event chu, India ni event na sin pung ding. Ka kipa e. Ken nung in sim han. Jing jing ka sa sim ho chom, building ho te mi thum, an nung in sim han ka te. Kan na choi le Nu Hatning part 5, nina Nu Tingnu part 5, athumna Nu Nemlai part 5 ahi ve. Program aban na cha pi pi ve. Mipi la sa khom worship team hon, hin lam kai ve. Pathen dang jong um kha lou, chule na min loupi le thangvah lou ahi. Loupi pen hi jing ka Pathen, nang ka lah uva na hah le mong ka sa uvin. Na vahchoi la ka hin sah ho, na thu hin. Athum channa, tuni lhah channa, Pakai Lhagao ahi a, el tah nei vah jeh un ka kipah na le, ka na min loupi ka thangvah ahi. Lungset them Pathen, ka lah uva ka houlim te tamtah ahi a. Tahsa damlou jeh a hung pha thei lou jong um intin, lhagao damlou jeh a hung pha thei lou jong um intin, hijongle Pakai, um cheh uva lhagao a nang na houpi ding in ka hung tauvin ahi. Lungset them Pathen, na lhacham na mangchan. O, ka pu Joseph thusim a kon ahi. Miching te ho, nangma pen le nangma hin ho thusim ahi. Tuni lhah jong Pakai, kei miching te, mi kinemsah te, mihem in. Ijat a asei lou te ho jong nangin na lungset le, akoma na kiphut thu ka jah jeh in jong avel in na min loupi ka thangvah ahi. Lungset them Pathen, tukum sunga ka thupi u hi angaina lou lou e Pakai. Ka chung uva na lung alhai le ka lah uva chamna um lou ahi ti hi tunin jong avel a ka hetchet theina dingin phatthei nei uvin. Ka hinkho uva ka chung uva na lung alhai le, na kom ka hung lhun diu ahi ti ka het jeh in jong na min loupi ka thangvah u ahi. Tuchung keu hilou in ka hinkho pumpi uva na lungheina lampi ka jot jing theina dingin, ka tahsa hinna uva hi kiham bol tah Pakai, nang lampi ka jot theina dingin, Lhagao in khat cheh nei ching in, tin na hin ma ka tao ahi. Pandang pa na mangcha, na vahchoi na sa